Sisimiormiu Samuel Lennert Saamua 2021-mi 83-inik ukioqartoq aasaanerani juunimi juulimilu inuunermi aqqusaartagaanik misigisartagaanillu immiullugu oqaluttuartippara. Saamua inuusuttuaraalluni Sisimiuni Amutsivimmi skibstømmerissatut, tassa umiarsualiortutut ilinniartunngorsimavoq kingorna aamma naammassisaminik. Inuusuttuaraanerminiit inersimasunngornini tikillugu spejderiusimavoq misigisarpassuaqarfigalugulu. Sisimiut katersortarfittaarmat siullersaalluni nakkutilliisuusimavoq, bussiuteqarluni taxaateqarlunilu namminersortuusimavoq. Kingusinnerusukkullu sanasutut sulilerami Sisimiut sanaartorfigineqarnerat suleqataaffigaa sanasuunerminilu aamma namminersortutut suliffiuteqarsimavoq. Soqutigisaasa ilagilluinnarpaat assiliineq asserpassuaateqarlunilu qangaanerusoq ullumikkullu assilisarsimasaminik. Immikkoortut siuliinisut Sisimiuni spejderit pillugit oqaluttuarnini Saamuap nangeqqilaassavaa. 1954-imi Danmarkimeereerlutik angerlaramik Sisimiuni spejderit namminneq illoqalerusussimapput. Danmarkiminnitsinni spejderit illui takusartakkagut assut nuannertaramik usorulernikuullunga tamakkunannga. 1955-imilu Nuup Kujataaniittumut Marrarnut Amerikkarmiut barakkikuinik Sisimiuni spejderit isateriartorsimapput illuliassaminnut atugassaminnik. Uagut Amutsivimmi tassa aasami ulappusiortorfiummi nalaani uagut ilaarusukkaluaqaluta feriaqqusaannginnatta aammami ukiup affaa peqanngereernikuugatta itigartitaavikkatta. Marrarnullu piiaajartortut Sisimiuni uternerminni Nuummi mattussaaqqasariaqarsimapput taamani mæslingi tuniluuttoq pissutigalugu. Eqqaamallugu maanga mæssingit tikiukkaat spejderit. Tassa ukiarpallaannginnerani taamanikkut tikiuppaat. Mæslingi Sisimiuni tuniluutilermat amerlasuut napparsimavimmut unerarsimapput, napparsimasullu ilai inissaarummata Minngortuunnguup Atuarfia napparsimaviliarisimavaat kitaatungaatigullu igaffissualerlugu, spejderillu taamani tassani ikiuussimapput. Tassa inuit amerlangaarmata napparsimasut Aula taavalu Klaasi Berthelsen tamarmik siniffilersorlutik. Tassami immaqa inuit tamarmik mæslingerput taamanikkut. Atugaanikuusimagunannginnami siornatigut. Uangattaaq atupilooqaara, atupiloorikutsoorlugu. Tassa ajorunnaarama pigaartuusartuuvugut sulereernitsigut unnuarsiortuusaratta sygeplejerskit ikiorlugit. Taavalu qisuttuisuusarluta unnuap ingerlanerani qamitinnaveersaarlugit kissarsuutit. Suli makkua radiatorit atulinngitsut. Qilanaarinerpaasarparput igaffiup qisukkiartornissaa. Matuersaateqarattami. Tassa mamanngerseruttorlutami. Tamaani saqqummiinnaramik suli paarnarsuit seqquluttut, paarnarsuit qaqortut tassa naammattut. Qisussiartoraangatta imminnut akilertaratta. Taamanikkut tassa ulapittaqaagut napparsimasut soorlu imissaanullu allanullu sygeplejerskit ikiorlugit. Taavalu sumi allanik pisariaqartunik. Taavalu peruluttoqaleraangat. Taamanikkut aamma telefoneqanngilluinnarmata. Ilaqutaasulu kalerriiartortuusarpugut. Soorlu una ajorsivoq. Taamatut atuulluartorujussuuvoq mæslingeqarnerani taamanikkut. Spejderit suliffissat saniatigut pigaartuusarluta. Mæslingi qaangiussimalermat spejderit illussaata sananeqarnissaa piareersaqqinneqalersimavoq. Atortussat Marrarmeersut saniatigut allat aamma katersorneqartarlutik. Soorlu karsikut allallu katersortarlugit ilaatigut kisianni nutaartarpassuaqarpoq aamma. Soorlu atuarfik aamma nutartermat atornikut, igalaakkut, tamakkua matukut atorpagut. Taavalu aamma eqqaamavara Saqqap oqaluffikkua, atuarfigitigalugu oqaluffikkua aamma tassanngaanniit aamma materialinik pissarsinikuulluta. Illup sananeqarnerata nalaani ukiuunerani Amutsivimmi suliassat annikilleqqammata Saamuakkut ullut 14-it Amutsivimmiit sulinngiffeqartitaasimapput. Piffissamilu tassani spejderit illussaata sananeqarnera piffissaqarfigilluarsimavaat. Soorlu uagut ittunik peqatigiittorujussuugatta. Taamaalilluta ukiuunerani akitsuminiarsuulluta iluatungaani suliarinikuuarput. Taamatut Amutsivimmi suliffissaarukkallarnitsinni imaak taallugu. Tassa taanna iluaqutaasorujussuuvoq aamma naammassiniarnerani. Qalipagassat suna tamaat spejderit namminneq isumagaarput. Taamaallaat pujorfissuata qarmarnera ikumaartitsiviullu ikkunnera qarmaatigut suliarineqarpoq. Isumaqarpunga akeqanngimmat aamma suliarigat tamakkua maanga aallartitat suliffimmi avataatigut ikiuullutik. Taava aalajangerpoq aasiit Pouli kunngikkut tikeraarnissaanut 1960-imi naammassereersimassagipput. Ulapeqaagut taamanikkut. Unnersiutigisartaapput assut ilinniartoqatigut Amutsivimmi ilinniartut illuanni tasamani najugallit. Aamma spejdereqatigigatsigu arlalippassuit amerlanersaammi. Tassa suliarnitsigut suleqatigilluartartorujussuugatsigit tamakku. Kikkut tamarmik ikioqatigiipput meeqqat qasunnaassartuisut assaasut. Tassa uagut sanasortaagatta imatut siuttutupajaa Vittulu annerusumik tamakkualu ilinniartoqatigut Amutsivimmiittut. Tassa taamatut sanaarput nammineerullugu tamatta. Taavalu 1960-imi juulimi kunngikkut tikinnissaa naammassillutigu. Majuartarfiliorlutalu kusanarpallaanngikkaluanik aamma materialinik atornikuinnarningaasiit atugaqaratta. Tappikannga massakkut Aakkaqqakkut illuata eqqaani takanungaammut majuartarfiliornikuuarput aamma. Aqqusinniorlugulu spejderit illuata tungaanut kunngikkut aqutissaat. Naammasseqqaarami kusanaqaaq. Assorsuaq aamma angajoqqaat aamma peqataasaqigami taamani spejderini. Tappikunga orniguttuartarlutik, kaffisoriartorlutik, unnussiuaqataallutik nuannertartupilorujussuuvoq. Weekendit tamangajalluinnaasa unnuisoqartarpoq tappikani. Ukua marluinnaagaluartut ineeqqat taavalu una inerujussuaq igaffeqarpoq, perusuersartarfeqarpoq aamma. Tassa inuppassuit tappikani sinnguttarput nuannersumik assut. Atuagalliutit 1959-imi novembarip 19-iani saqqummermat Poul Madsenip illu atoqqaartinneqarsimasoq allaaseraa. Illup naammassineqarnissaa sioqqullugu ukiut sisamat ingerlaneranni spejderit namminneq aningaasanik katersuiniarsimapput. Spejderit troppii nuannatsitsisarlutik, quiasaarutinik isiginnaartitsisarlutik, siorarsuarniit sioqqanik assartueqataasarlutik, aalisartarlutik, saligaatsuutitassanillu kommuni sullittarlugu. 10.000 koruunit katersorneqarsimapput illullu sananeqarneranut atorneqarlutik. Poul Madsenip allaaseraa illu naammassineqarami 31.000 koruuninik naleqalersimasoq. 1960-ikkut qiteqqunneranni Sisimiuni katersortarfeqalertussaammat tassani nakkutilliisussamik sulisussarsiortoqarsimavoq. Saamualu qinnuteqareerluni tiguneqarami Amutsivimmi umiarsualiortutut sulinerminiit soraarniuteqarsimavoq. 1965-imilu katersortarfimmi nakkutilliisunngorluni. Ukiut pingasut sinnerlugit katersortarfimmi nakkutilliisuunermini tassani susoqartarnersoq ullulersorlugit tamarluinnaasa allattortarsimavai. Kvitteringilu allaat aamma pigaakka suli. Aaku. Atorneqarneq tamaviisa. Asornissamut tungaanut. Siorpassuupput kisianni allannerlukujukkama taamani. Katersortarfittaaq upernaakkut apriiliugaa atoqqaartinneqarsimavoq. 19. april 1965. Kisianni siulersuisut kingulliit allanngortissimagaluarpaat. 22-niunnguatsiarpoq eqqaamanngilara. Kisianni 19-iuvoq. Taamanikkut katersortarfik assorsuaq nakkutigilluarneqartoq oqarsinnaavunga aammalu atoqqaartimmat oqalugiartut ilaat oqarami ipeqasanngilluinnarpoq. Taamaammat tusarsimavarput. Alajaalluinnartunik eqqiasoqartarpugut sivisuumik nuannersorujussuuvoq taamanikkut suliffigilerakku. Atuleqqammersorlu Knud Rasmussenip Højskoliani atuartut siullersaallutik atuisuusimapput. Atuartut Kunuunnguani peqatigiiffiuteqarami. Taakku attartoramikku katersuiniarfigalugu. Katersortarfeqanngikkallarmat Amerlumi nipilersortoqarluni qitittoqartarsimavoq. Katersortarfeqalermalli nipilersortitsinerit qititsinerillu katersortarfimmiittalerlutik. Soorlu ataatat Jørgen ateqarpoq The Rocking Boys. Taavalu makkua Polar Boys siullermik allamiuteqaraluarput allarpassuillu. Suut appisimaartarpaat tuluttut? Tassa tamakkua tamaasa kalaallisuullu. Taavalu tamakku kalattut qititassat. Sisimiulli avataaneersunik aamma nipilersoriartoqartarsimavoq. Siullerpaallutik tassa aprilimi atulermat maj 14-i 15-ilu Aasiammiut nipilersortartut Pickpockets. Atia eqqaamajumiarluni. Kisianni inuttaa eqqaamajunnaarakkit. Tuluttulluunniimmi atsersortarsimappat? Tassa taamanikkut ima Beatlesikkunni tassa. Tamakkua kingornutat. Taamanikkullu nunatsinni tusaamaneqarluartut aamma tikissimapput. The Eskimos tusaamasorujussuupput taakku Nuumminngaanniit Marsalaakkut. Nuannarineqartorujussuullutik aamma tamakku assiutigaakka aamma. Ukiakkut oktoberimi tamaaniiriarlutik upernarmik aamma tikeqqipput asuarunnaarfiup nalaani. Aamma tusarnaartitsiartoqqillutik. Tusaamasaaqa aamma nuutseriarlutik siullerpaartarigunarpaat. Hvad danser, hvad er det nu, hvor bol til bol? Ja, hvad er tiden, styrer du til bol? Hvad fylder dansegulvet din fart? Hvad danser man, når man er rigtig smart? Hør nu fra Kjeld og til Chris. Vi danser twist, ja, twist. Hvem bliver nu nummer et i hockey swing? Ja, se nu klokken stiger mig med ring. Tusarnaartitsiartortartut soorlu kalaallit Danmarkimi erinarsoqatigiit Mik. Junataakkut Otto Steenholdtikkut tamakkua erinarsortoralugit tamaani aamma tusarnaartitsinikuupput katersortarfimmi. Qullissani nipilersoqatigiit Vaikat Orkestrat aamma takananiinnikuupput, tassa atoqqaartinnerata kingorna taanna ukioq. Suli arlaqaqaaq tassa takkuttaartut. Taamanilu alutorineqarluinnartumik klarinetsertulinnik nipilersortoqartarsimavoq. Nuannerluinnartut PV Kvartetten taamaatillit. Tamakku Piitaq Mathiassen qallunaamik klarinetsertulerlugit. Nuannersupilerujussuit nipilersortartut aamma tassa taakkua nipilersortorisarpagut tusarneqigamik. Taava tamakku Jens Lindertikkut pattagiaasarlutik allarpassuillu nipilersortarisarpagut. Katersortarfik allanit atorneqassatinnagu tallimanngornerit tamaasa qitigiarfiusarsimavoq ornigarneqarluartarlunilu. Kisianni ajorineqartaqaanga kisianni tassa ilaatigut. Soormi taava? Tassa aalajangiunnikuugamikku inuit assukkarsimaartut tassa aliikkusiassasut qitigiarlutik. Makku kummersuallu ila aalisartutut atisallu iseqqusaassanngillat. Ajorineqartaqaanga taamanikkut naammagittaalliorfigineqarlunga kisianni tassa siulersuisut aalajangigaat atorparput. Taamaalluni Saamuap siulersuisunut siunnersuutigisimavaa pingasunngornikkut qititsitsisoqartalissasoq akuerineqarlunilu. Nerrivilersorlugu kaffi, tii, kaagit sutavani pisiassaatillugu. Qajassuunnagu nuannarineqarami. Inuit assuarlutik qitigiakkaasarami pingasunngornikkut atorneqartussaatinnagu tassa. Nerrivik naasulersorlugit, naneruuserlugit tattoqittarpoq. Aliikkutarilluartaqaat. Katersortarfeqalereernerata kingorna ukioq ataaseq qaangiutinngitsoq filmertitsisoqartalersimavoq. Tassa 1966-imi januaarip aappaani filmertitsisalerpugut takanani apparatit marlunngorlugit. Imatut kipisaqattaanngitsumik tassa tullissaalu nalunaaqutaqartaramik tullissaa aallartissappat tassa aallartiinnartarlugu. Siullerpaallugu aamma filmertinneqartoq meeqqanut Walt Disney filmilia. Inuiassat tassami assiutigaakka inuit siuleriaanngilluinnarlutik. Paggattorlutik. Biltisiniuttartut filmeriaqangaaraangamik tattoqeqqasarput tassa biltiit nungutsitittorpassuit. Samuap Danmarkimiittarnermini filmertarfinni takusarsimavai filmit nutaat takkuttussat ussassaarutigineqartartut katersortarfimmilu taama iliortalersimavoq. Tullissaani filmigassat reklamerilaarlugit pissanganarnissersai allaqqasiutigilaartaratsigit. Taamaleriarlugit pikkunarsoruttortut aatsaat filmigassaq aallartillugu. Filmigassalli nutaat ilaannikkut tikinngitsoortarsimapput. Nuummi Filmcentraleqarami. Taava soorlu Maniitsumi takutinneqareerpata taamatut ingerlaartillugit pisaramik. Ilaanni immaqa silarlussimariartoq. Filmigassaaruttoortaratta. Taava kammalaatiga Hans Olsen, postmesterarpoq ukiorpassuit, uagut Hansersuarmik taasarparput. Oqarfigisarakku tassa tikippata sianerfigissagaanga. Tassa tikikkaangata kuffertersuit. Tassa oqimaalaartorsuit oqimukaattarpakka. Filmertitsisarnerli aamma suliaqarnartarsimasoq Samuaq oqaluttuarpoq. Issiavit sanimut arlalissuupput ilarput. Qulit aqqaniliunarpulluunniit. Taava katitertaramik ruujorivik aalajangerlugu ilaa illikkaanaveertillugit tamarmik normoqaramik. Taavalu filmertut asueraangata allamut atortussanngoraangat tamaavisa piiariarlugit kiilerimut iliorarlugit issiavit nerriviillu qallorlugit. Taavalu suliaqarnaqaaq. Katersortarfik aamma qaaqqusiffittut, ataatsimiittarfittut allarpassuarnullu atortarsimaqaaq. Soorlu statsministeri atikeraarnikuuvoq aamma takanani nalliuttorsiornikuupput allarpassuillu. Grønlandsrådet aamma takanani ataatsimiinnikuupput. Aamma kommunalbestyrelsip ataatsimiiffigisarpaa. Uannut nassuerutigissaanga. Ataasiarlunga qangami sinnartoorama kommunalblokkinni najugaqarluta ikani blok 5-imi. Kommunalbestyrelsi qulingiluanut ataatsimiittussaasoq sinnartoorsimagama. Ammarfissaanut ammaatinngitsoorlugit. Qassinik itermagit? Tassa iterpunga immaqa qulingiluat qaangilaannguara arraa eqqaariataarpara. Igalaakkut itsuarama inuit taakani utaqqereersut. Qanormi oqarpit? Ii, naamik tassa. Ajorineranngilanga kisianni. Quiagisimallorujussuugaanga tassa illartorujussuuvoq. Katersortarfimmi nakkutilliisuunermi nalaani kammalaataa Vittus Davidsen Samuap eqqaamanerlunngikkuniuk 1967-imi upernaakkut siullersaalluni Sisimiuni taxaateqalersimavoq. Eqqarsarpunga soormi aamma allamik uanga siulliussanngilanga. Kalleqitaqanngivillunga bussini allatitsigama. Sisimiuni bussi siullerpaat Ford Taunus. Tungujorluni qalipaatillit. Ilaaneq 1 krone 50 tassa. Nuannarisuppilorujussuuaat tassa. Ajoraluartumik tassa ulikkaaqqajuaannaq tassa ulikkaartoorusat isumaluttut. Taava sumut ingerlasittarpisigit kangimut? Tassa illoqarfik kaajallallugu, kaajalukaarlugu ingerlaffigisinnaasaat. Aqquataaseq. Suliaffigereertarpunga ataasiinnaq ataaseq soorunami qasugaanga alla. Taamanikkullu aqquserneq naanneruppoq ilaa. Ilaana asfalteqaratillu tassa. Nungullarsaataapput assut. Aqquserneq qummukajaanermut maani ilaa. Tamaviaarpallaarlutik soorlu. Motori ajorsiartornera malunnartarami taamak. Killileralluarlugit. Isaanniat killilerneq sapertarsimagamikkit ilaa. Aamma taamani nammineq busstoppiliornikuugama suli peqarpunga kiilerimik takanna. Ee, ammalortunnguaq allaannarlugu aappaluttumik Toqqaleriarlugu qaqortumik allullugu busstoppet. Nakkutilliisutulli atorfeqarluni saniatigut bussinik ingerlataqarnera iluaagineqarsimasoq Saamua oqaluttuarpoq. Avataaninngaanniit inunnik aliagarsimasunik niaqua assallattoqarsimagami. Saassutaatittaqaanga assut. Ilaanni kimeeraassuserninni takanani katersortarfimmi. Unnummut naammassinngitsoortarpoq uanga pisuullunga. Nangitassanngorlugu. Asuoq tassani atorfeqarlunga allanik aningaasarsiuteqarama. Kisianni turnering spredeqarpunga. Taamanikkut oqartussaqanngilaq imatut. Qinnuteqaqqaassanngilanga kommunimut. Taamanikkut pissutsit taamaapput. Tikisitsiinnarpunga. Inuit tuparujorujussuarput kisianni. Nakkutilliisuujutigaluni bussiuteqarnera naammagittaalliutigineqaraluartoq bussit ingerlatiinnarsimagaluarpai, atorfinili akigiinnartariaqarsimavaa. 68-imi aggustip qaammat atorniuteqaannarpunga qatutigigakkit. Tamakkua saniatigut aningaasarsiorfeqarninnik naammagittaalliortuartut. Suli aamma taamanikkut bussi ingerlappigit? Tassa, suu, tassa suli ingerlarujoortut kisianni imatorsuujunnaartut aamma allanik tikisitsisoqarnikuugami. Tassuma saniatigut aamma Fordinik allanik tikisitsinnikuugama. Cortina, Ford Cortina. Taxatut atorlugit. Tassa taakku kisiisa bussinut ilanngullugit. Naamik qinnuteqaqqaarput taxataarniarluni. Bussimik taxamillu ingerlatsinerata nalaani allakkisartuusinnaanersoq aperitissimavoq. Ilisarisimalluarakku raatioqarfiuittua Preben Saanimik atilik. Uagut taasarparput raatiolerisorsuaq. Qaaqquaanga. Taasaramiga Saamua. Telegrammini agguaasalerusuppit faximik akilerlugu. Eqqarsaatigilaarlugu akiumaarpakkit. Assut ajornavianngimmat akuerigakku. Agguaasaratta. Juullileraangat papiiskorsuit taamannat pilluaqqussutit. Taanna juulli påske. Aatsaat ilumut ulapiffik. Naammassinissaq mersornartaraluaqaaq. Kisianni kammalaateqarama nukappiararpassuarnik taamanikkut. Tassa ilaanniullutik pilerngutiinnartarput agguaasussat. Tassa kisimi arriinnaqutigisaramiuk tamarmik atsiortussaagamik ilaa tassa uppernarsartussaagamikku tamatigut telegrammi tigusimatillugu ataasiinnaallutik taakku kisiat pigisarlugit. Taanna kinguarsaataasarami assut kisianni tullissai piareersariinnarlugit aqqusinermi uani. Taamanikkut telegrammeqartaqaa? Ila telegrammeqartartut tassami telefonikkoorsinnaannginnami allakkulluunniit. Bussiuteqarneq taxaateqarnerlu kingusinnerusukkut unitsissimavai taxaateqartumili allami sulilluni. Illuliornerma kingorna qasuersaalaarlunga ukiut taakkua periarlunga. Peter Mathiassen taamanikkut taxaateqartoq taxalaartarlunga. Centralia kanani Sømandsamik kilaatungaani. Jens Lyberthikkut illuata qaliani. Centralieraasannguaqarami. Ukiukkut qiianartupilupiloorujussuaq. Kisianni. Paarilaartarlugu taanna. Taxaanillu ingerlaalaartarlunga.